Πρώτα απ' όλα, ένα κτίριο βρίσκεται σε ένα χώρο τρισδιάστατο, ενώ η φωτογραφική έκφραση είναι μία έκφραση δύο διαστάσεων. Πώς λοιπόν αυτά τα δύο, πρώτο ερωτηματικό θα έλεγα, μπορούν να συμβιβαστούν, πώς μπορεί η αρχιτεκτονική να μεταφερθεί χωρίς να χάσει την οντότητά της σε δύο διαστάσεις. Σε τι βαθμό επιτρέπεται η φωτογραφία να επεμβαίνει για το πώς πρέπει να βλέπει κάποιος ένα κτίριο. Donc j'ai appelé ma présentation très simplement Retour à Athènes, puisque j'ai eu le plaisir en juin dernier de venir photographier le musée de l'Acropole, réalisé donc par Bernard Tchoumi. Mon idée, c'était que j'allais me confronter à la lumière grecque, que j'allais me confronter à une idée du temps, du soleil, et que ça allait me permettre de lire effectivement le bâtiment de Bernard Tchoumi, et que ce bâtiment allait se comporter comme un gigantesque cadran solaire. Le contraste marqué du noir et blanc et des ombres portées devait tout naturellement m'aider à ce que chaque image donne le sentiment d'un moment unique. Ce que je n'avais pas pu imaginer en suivant ce fil de lumière qui tournait tout au long de la journée, c'est qu'au contraire, l'intérieur du musée allait lui contredire ma proposition, et ce, de manière magistrale, en révélant au contraire un temps suspendu à l'éternité des chefs-d'œuvre de la collection. Et ce, grâce à une lumière du jour tamisée, afin de profiter au mieux de la statuaire qui est présentée. Τι είναι η αρχιτεκτονική φωτογραφία? Τι αναγνωρίζουμε ως αρχιτεκτονική φωτογραφία? Τι αποκαλούμε? Είναι η σωστή φωτογραφία, η σωστή με τοπική όψη, σωστά φωτισμένη ενός βραβευμένου κτηρίου, του Παντελή του Νικολακόπουλου στη συγκεκριμένη περίπτωση? Μήπως είναι ένα κτίριο ιστορικής σημασίας, το οποίο έχει παίξει ρόλο στην ελληνική αρχιτεκτονική, στην αρχιτεκτονική γενικά, όπως το ατελιέ Σπιτέρι της Οδού Κυκλάδων από τον περίφημο Προβελέγγιο? Πριν και πάνω από οτιδήποτε άλλο, η αρχιτεκτονική φωτογραφία, όπως η φωτογραφία καλύτερα, εν γέννη η φωτογραφία, είναι το κάδρο. Είναι η επιλογή, η προσωπική επιλογή από την πραγματικότητα. Απέναντι σε αυτό που βλέπουμε μπροστά, επιλέγει ο φωτογράφος ένα κομμάτι και αυτό δείχνει στον θεατή του. Υπάρχει μια συζήτηση, ένα πετροβόλημα, ας μου επιτραπεί, της αρχιτεκτονικής φωτογραφίας. Δεν είναι έτσι, το Photoshop, το τάδε, η επέμβαση. Θεωρώ ότι πολύ απλά η αρχιτεκτονική φωτογραφία οφείλει να έχει και να ακολουθεί τις επιταγές που ακολουθεί η αρχιτεκτονική μακέτα ή το αρχιτεκτονικό σκίτσο. Κανένα από τα τρία δεν λέει την αλήθεια. Κανένα από τα τρία δεν δείχνει τα πάντα. Δείχνει τις ποιότητες. Δείχνει τις χαράξεις, δείχνει τον όγκο, απαλλάσσει από τα γύρω-γύρω. Βάζουμε οντουλέ για τα γύρω-γύρω στις μακέτες ή το κλείνουμε το σκίτσο εκεί. Κάτι αντίστοιχο κάνει η αρχιτεκτονική φωτογραφία. Δεν κάνει πολύ διαφορετικά. Ή τουλάχιστον κάτι αντίστοιχο θεωρώ εγώ ότι οφείλει να κάνει. Moi, je pense que le photographe ne doit pas se sentir embarrassé ou responsable de la qualité propre du bâtiment. Je pense encore une fois qu'il doit surtout avoir la sincérité de son écriture, la sincérité de des images qu'il pose, et que petit à petit, la responsabilité, c'est-à-dire l'histoire, tranche. Et je pense que le public aussi, petit à petit, en regardant les images, apprend à les décrypter. Et peut-être pour reprendre d'ailleurs cette idée, cette compétition qui existerait entre images animées et images photographiques, moi j'ai toujours le sentiment d'être entre guillemets plus manipulé par une image mouvante que par une image photographique. Je pense qu'une image photographique vous permet
de peut-être exercer plus votre réflexion parce qu'elle cristallise un certain nombre d'éléments, alors que l'image mouvante, l'image du cinéma, l'image de la publicité, l'image de la télévision, vous emporte et risque effectivement de moins vous donner de jugement.